Sè ènta' èsarè, wah, posang. Empèyan nèka lambâ' rèng sowarghâ. Amin. Empèyan nèka rèng sowarghâ. Berarti romana empèyan aslina, ghulâ ghu mon molè, molè ka romana, jhâ' molè ka romana tatangghâna. Molè ka, dhâng-kadhâng karna abit ghâllu la kalowar dhâri sowarghâ, pangkèn pas ta' tao ka jhâlânna. Napa jhâlânna sowarghâ ka'dinto? Jhâlân sowarghâ palebur nyarè èlmo. "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah." Sapa orèng sè ajhâlâni nèng sèttong jhâlân, sè dimma jhâlân jârèya kèng nyarè èlmo, berarti orèng jârèya bhâkal èpaghâmpanga ka jhâlân ka sowarghâ. Iyâ, la dinèng ngartè ta' ngartè, la ta' masalah, yo. Sè pentèng la èdingngaghi. La ngabâs ka mowan sè morok dâ' iyâ. Empèyan la ngabâs ka ghulâ. La makè la karettekan jhâ' ma' cerremè dâ' iyâ kèyaè rè ta' iyâ. Iyâ la dinèng, kor sè pentèng jhâ' koca'aghi. Molaè ta' ra-sèra ghâllu engko' sala la morok paghi' ca'-koca'an. Empèyan la pas ngoca', "Apa jhân kèyaè?" Tao. Enjâ' sè terrangngaghi kèya, padâ ta' tao kèya, jhâ'. Ta' napa, ta'. Ghulâ sè lebur napa, para rabu? Antara orèng sè morok bân sè èburuk nèka syarikani fil ajri, ghânjhârânna dhâ-padhâ. Padahal engko' sè ojhâng. Sè neggu' mik nèka ghulâ, sè morok ghulâ, sè ajhâr ghulâ. Empèyan sè ngèdingngaghi ta' osa ajhâr, ngartè iyâ ta' ngartè iyâ, pas ghânjhârânna dhâ-padhâ. Terro awusul. Masalah tè tambâna lo 10% dâ. Ijâ ghulâ sè morok, ghulâ sè ngajhi, ghulâ sè lambâ' sè terro morok, kalambâ' mondhuk 10 taon è Tanjung. Wah, sapanèka sampèyan ghun dâpa' toju' dâ. Ngèdhâ-ngèdhâ ngala' jhâjhân. Para' ngèdhâ èpettè' rokon. Ente', ente', la, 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 palèng ngebbus la. Longa ngokos, colo' ngokos. Paghânjhârânna dhâ-padhâ mara. Ta' sakalangkong, entar èngkèng saragel. Mèyan salè tanya'aghi dhâggi' molè. Rabu ya, Kè Muslim? Iyâ, Ibu. Apa sè terrangaghi? Ghu tao. Kok padâ ta' tao kèya? Apa dâ' remma? Ta' tao kok. Pèra' ghun orèng la ghellâ', kok ghellâ' gitu. Apa dâ' remma bân mata ngartè? Jhâ' kok katondu. Jhâ' mon rèng katondu, ta' nèng paksa, jhâ'. Pakè dâlâ dâ' iyâ, ro. Masa sampè' aduwan, men. Yo! Ella jhâ' ding-dudingan orèng. Ella nèng sanèka, koro. Saya kira gini. Mata nèka mella' belum tentu asambung. Kan bâdâ sopir parappa'na mella' aropa tabra'an. Aro talèyep. Set, langsung tabra'an. Ta' sambung. Kan bâdâ mon orèng dhu katondu nu'as lho. Orèng dhu katondu ta' ngèdhâ jhâ', nu'as. Paling ngèdhing apa ngèdhing bhânten orèng, pas ajâwâb. Jâwâbna jhâu. Bhender, bhender, iyâ. Jâwâbna jhâu. Alè aro ta' sambung ro la. Anu, bâdâ orèng, parappa'na abhânta sè nèka bân orèng. Paghi nèka, anu, ngantok. Pangoca', "Pengumuman apa iku? Apa sè ta' bhânta pengumuman?" Lah, ro ngèdhâ ro la. Mangkana mon orèng sè èlakonè parappa'na tèdung kan ta' dhusa, yu. Bâ, ente' kan? Orèng nè mon parappa'na alako cè' ngèdhâna. Ngèdhâ. Pas nyèyom rèng binè' ta' tao jhâ' ghânèka rèng binè'. Ta' sadar, jhâ' ngèdhâ. Enjâ' ta' dhusa, jhâ'. Mon ta' sadar. Abhânta palèng ta' sadar. Jhâ' rèng tèdung ro matè. Bâ, mata ngoca' matè, jhâ' makè tasèngkap sarong, makè bâdâ mattowan pagghun tasèngkap. Bhender? Mon Nabbhi Muhammad ma' rèpat ka'dinto, panèngal nèka meddhem, sret, wa qalbuhu la yanam. matèna ka'dinto tanto sarè Nabbhi Muhammad. Nabbhi Muhammad apa sarè? Mangkana mon bâdâ orèng lèbât neng è ajunan Nabbhi Muhammad, padahal beliau dalam posisi tidur, dianggap sahabat walaupun beliau tidak melihat, tapi hatinya yang melihat. Mon bâ'-abâ'ân mon, ya cè' ngèdhân. Nèka sè bâdâ è budina ghulâ nè. Ka'dinto sama'an. Ghulâ mon nèka mon jhâ' usah ka Nabbhi, ngadhep ka adâ' nèka sè budi nè pagghun peddhâng padâ bân sè è adâ'. Mon ghulâ jhârèng bhunten, jhâ' bâdâ sè è adâ' mon jhâu ghâllu ta' peddhâng jhârèng. Pèra' ghun la ghuli. Ghun la ghuli, ajhâr la bâdâ orèng, èmowana ta' peddhâng. Nabbhi Muhammad jelas. Lah, kok bisa begitu? Ya, nyaman lah, basyarun la kal basyari. Nabi Muhammad itu adalah manusia, tapi tidak sama dengan manusia biasa. Bâto padâ bâto, nèka mon bâto jhâmerrut larang. Èbhândhingngaghi bân bâto kalènèr. Èbhândhingngaghi bân bâto sè ghâbây coran, ya laèn. Jelas? Nah, masya Allah, alhamdulillah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Nabi. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Pon.